Ҫулла ача-пӑча вӑхӑта усӑллӑ ирттертӗр тесе кашни ҫул лагерьсем ӗҫлеҫҫӗ. Канма каякансен йышӗнче чылай ача пулнӑ пирки юлашки виҫӗ ҫул документсене электронлӑ майпа йышӑнаҫҫӗ. Кӗҫех республикӑри кашни шкулта операторсем ӗҫе тытӑнӗҫ. Кӑҫал ҫулла республикӑра сывлӑха ҫирӗплетекен 20 ача-пӑча кану лагерӗ ӗҫлеме пуҫлать. Пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа канӑва кайма документсем йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Черетсем ан пулччӑр тесе документсене ашшӗ-амӑшӗн ачисем вӗренекен шкулӗсене килсе ятарлӑ операторсемпе электронлӑ майпа памалла. Малтанах пурнӑҫра йывӑр пурӑнакан ачасене кӗтеҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче вара районсенчи ачасем килме пултараҫҫӗ. Шупашкарсемпе Ҫӗнӗ Шупашкарсем ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен заявкӑсем пама пултарӗҫ. Путевка хакӗсем ҫемье мӗнлерех пурӑннине кура тӗрлӗрен пулӗҫ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисем, пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫеллӗ тупӑш илекен ҫемьесем ӑна йӳнӗрех хакпа туянӗҫ. Тӳлевсӗр канма пултаракансен йышӗнче килсӗр тата ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнисем, ҫемьере ҫул ҫитмен пилӗк ачаллисем тата сусӑрсем. Вӗренӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, канупа сывлӑх сменисемсӗр пуҫне профильлӗ лагерьсем те пулӗҫ. «Звездный» лагерьте тӗрлӗ пултарулӑхпа ӗҫлекен ӳнер шкулӗсенче вӗренекен ачасем валли ятарлӑ смена пулать. Кадет шкулӗсенче вӗренекенсем рекрут уйри ҫар пухӑвӗсене хутшӑнма пултарӗҫ. Кӑҫал пӗлтӗрхинчен 5% нумайрах ача канмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков.